Kardom, pini nelitum Karbi Production a-channel ahin pen, nelitum pen birta ahok nelitum thandun thupo, lapen arjupon cholonglo, nanglitum chepachini tha, lapen arjupon tha. Kardom. To pini nelitum kapangreng ajinit amen, nelitum arjupon cholong-et lo, tame karju nangji ke lake la ilitum thanlo pulo tangke, ma chington meme tahai, ma chington meme alam lerok tahai, ma arju no alam lerok tahai. Sitame phak pu amen abangke ilitum non chethan chepachini pon dona. La alangli men phak pu amen son phli do. Phak, Rumpi, Ruipheng, anke Longhong. Amen son phli dokok, lasi kolo abang ma ahokpet amen abangke ilitum non chethan pon thu lonang. Lasi ilitum non neli laso amen kachethan ponji lapen chepachini aphan neli nanglitum aphan, rat atum aphan neli nangthan pon thupo, lapen neli karjudun long alam si neli ta nangthan ponpo, lasi non nanglitum arju-ik tha. To, ili ha pirthe kangduk ahut ke, ilitum amen isivet do. Phak puke ilitum ke-ir nit amen lo. Tame non pirthe nangtanglo, pini lo, ilitum non hala Longhong pu aphan kepu dam abang ta pilo, hako ahut abangke phak an tuk dampo, pini phule pini ke avelo, mane pharchi arong thum dampo, lasi ekdom mistri somson nui pen vakpo, pini Longhong bonaipo, a-Longhong, mane an ituk a-Longhong bonaipo. Lasi halaso ahut amen junudak pusi lahan ta Longhong pu hangthudetlo ta amen extra. Ako Ruipheng pu abangke, lata hala bit ajo ke arong kevang, elo amethang arong kevang aphurui, aphurui arong Ruipheng, hala ke mitak susa aruipheng aphurui do mati. Halaso aphurui ta an phak pu an avepo, halaso aphurui ta vanpipo, opipo, Ruipheng pu pudam mane apipo, lasi hala anta Ruipheng pudam thukoklo. Ako thulang, Rumpi. Rumpi pu kopilo pudam. Hako ahut abang ili Karbi atum, ili Karbi aso, Karbak aso, sone Hemthengsong nangkimlo. Hemthengsong nangkimlo, Hemthengsong arum abang, hala rum api phak lo hai isi ke Karbi atum kechehang ke phak lo hai amen. Ta laso phak aphan Hemthengsong arum kokcheklo. Tame ha Hemthengsong athak abang ili Karbi atum dokoklo. Dati, hala rum api aphan an pidam tha pusi chepudetlo, anke halaso ahut peta laso aphak amen abangke hadak ta Rumpi pu pudukoklo. Lasi son phli dokoklo. Phak, Longhong, Ruipheng, Rumpi dokoklo. Tame nit ke laso amen ke phak pu henlo. Lasi phak pu alamthe abangke nanglitum ahokpet ili Karbi alam lo, lapen ahokpet kachepachinilo, lasi nanglitum neli pini ladak Karbi Production a-channel ahin pen ke nangthanlo, nangpachinilo. Lasi nanglitum rat YouTube, Facebook do-an use do-an sitame nanglitum langponra, nelitum aphan like, share, comments, subscribe nangpitha. Lasi nanglitum ansi nelitum YouTube channel ahin pen nelitum ansosi next kevangji aphan nelitum next video kelang longji aphan nanglitum aphan nangthan nangpachinithuji. Kardom.